Isa lang yung maliit na kuno para makain. Ready lang ha. Sabihin mo muna bago mo subuhan. Pwede na, pass. Pass na. Pwede ba pass? Ito? Ba? Pass. Ah! Sarap na? Okay. Nabilisan. Okay nyo? Tama. 1 point. Sige, kamay mo yung dulo. Tayo? Mali. Mali, mali. Wait, ikaw yung kinakuha ko mo. Banana. Tama. 2 points. Maliit lang yan. Apple. Sige, tama. Tama. Tama, 3. 3. Sana? Ano daw? Apple. Mali, mali, mali. Mali. Ayan, next. Next. Ano yan? Time na. Time na. Ayun na. Sumo mo, sumo mo, sumo mo.